Dinas Sosial Banjarmasin menyalurkan bantuan untuk warga nang terkena musibah kebakaran di Gang Turis, Jalan PM Nur, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat, nang telah menghanguskan 22 rumah. Sedangkan alokasi anggaran nang disiapkan pemerintah kota untuk membantu warga nang tertimpa musibah kebakaran sebesar 400 juta rupiah. Pemirsa, berikutlah habar lengkapnya. Dinas Sosial Banjarmasin menyalurkan bantuan untuk warga nang terkena musibah kebakaran di Gang Turis wan Gang 4 RT 30 RW 2, Jalan PM Nor, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat, nang menghanguskan 22 rumah dini hari Minggu 28 Februari 2021. Sedangkan alokasi anggaran nang disiapkan pemerintah kota untuk membantu warga nang tertimpa musibah kebakaran sebesar 400 juta rupiah. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Iwan Ristianto jelang tengah hari Selasa 2 Maret 2021. Menurut Iwan Ristianto, anggaran bencana kebakaran ini dibanding tahun lalu besarannya kurang 50%. Dikarenakan kondisi keuangan pemerintah kota nang minim di tahun ini akibat pandemi virus corona wan bencana banjir. Iwan Ristianto menegaskan, bila bantuan yang diberikan pada warga nang tertimpa musibah kebakaran kada berbentuk duit, tapi berupa barang atau sembako nang diperlukan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari. Nilai bantuan nang diberikan berkisar 1 juta rupiah hingga 1,5 juta rupiah per kepala keluarga. Bantuan nang mengalir kada hanya dari Dinas Sosial, tapi pemerintah kota jua mengalokasikannya di bagian kesejahteraan masyarakat berupa duit tunai 2 juta rupiah per kepala keluarga. Iwan Ristianto berharap bantuan yang diberikan sekadanya meringankan wan bisa dimanfaatkan untuk membeli bahan bangunan untuk membangun rumah kembali. Pemerintah Kota Banjarmasin, ujar Iwan Ristianto, mengucapkan terima kasih kepada semua pihaknya yang telah membantu meringankan korban kebakaran di Pelambuan ini. Mengingat bantuan untuk pengadaan bahan bangunan ini kan lumayan besar, lumayan besar. Dan dengan kemampuan keuangan daerah yang sementara ini bisa kita bantu seperti itu, ya, begitu. Tapi ada juga bantuan dari pemerintah kota berdasarkan dari program pemerintah wali kota sebelumnya, gitu kan. Itu ada bantuan dari bagian Kesra itu kan 1 KK 2 juta, 2 juta rupiah berupa uang tunai yang dipergunakan ya tadi untuk pembelian bahan-bahan bangunan seperti itu. Karena kalau kita pengadaan misalnya berupa bahan bangunan rumah ini kan kita tidak tahu, tidak tahu dalam artian keperluannya seperti apa aja. Dan juga ukuran rumah yang bersangkutan juga kita tahu kan. Kalau misalnya satu rumah ukuran 36 aja dengan kondisi bahan seadanya kan tidak sama setiap rumah. Nah, seperti itu. Tapi kemudian program-program yang lain juga selain Dinas Sosial untuk menangani kebakaran juga ada juga ya dari SKPD lain. Selain dari bagian Kesra tadi, kemudian juga ada dari Perkim, ya kan, untuk yang penanganan bangunan kumuh seperti itu. Iwan Ristianto menambahkan, Dinas Sosial Banjarmasin jua membuat dapur umum untuk menyiapkan konsumsi warga hingga beberapa hari.